Вайна вуй хууш, цу хӀуманах ойла а йина хаза кхета а кхетта, кечам бан беза. Дала дуккха а Ӏибадат деш дан тавфикъ лойла вайна, кечам бан. Хенан беркат Дала хьалойла вайна. Къематде хьехадарехь болуш болу пайданаш вай хьахийра. Доцца аьлча, къематде хьахадар, къематдене ойла яр, оцу къематденахь долуш долу хьелаш, цигахь вай дала деза жоьпаш, цигахь хин йолуш йолу кхераме хьелаш, уьш девзарца вайна цунах хуьлуш хила болуш бу пайда хӀун боху аьлча, эцу эхартан кечам бар. Эцу эхартан кечам бан сутара ву иза балхо. Ӏамал-Ӏибадат дар, оцу тӀехь сутара ву цо иза. Дуьнен чохь ша Дала зе вайтина хилар, иза билгал а долу цунна, оцу тӀехь ойла чӀагӀло цунна, ша дӀаваха везаш ву яха а цунна. Цундела и эхарт боху а даимана буьйцуш, цуьнга ладугӀуш хилар иза стеган ийманна охьадаллехь шен метте дӀахӀоттош, совдоккхуш боху бу иза. Къематде шина декъе декъна. Хьалхара къематде муьлхарг догӀу аьлча, иза валар ду иза. Валар жима къематде аьлла цунах. Хьан дегӀа чуьра хьан са дӀакъаьстинчул тӀаьхьа хӀора дегӀе кхочур долуш ду иза. ХӀора дегӀана а гуш дерриг ду иза. И вала ма-веллинехь, жима къематде я хьалхара къематде дӀахӀоьттина цунна. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, цуьнан хьал хӀун ду, цу хьокъехь хилла долуш долу цхьадолу дийцарш. Цхьана замангахь Дауд-пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, цуьнан цхьа везир хиллера боху, цуьнан даим уллехь а волуш, хьекъал долуш, кхетам болуш стаг вара иза. Юха Дауд-пайхамар дӀакхелхира, тӀаккха Сулайман, цуьнан кӀант Сулайман-пайхамар, цуьнан везир хилира иза боху. فكان سليمان يوما جالسا في مجلسه في الضحى, шен ваха хууш цхьа меттиг яра Сулайман, Ӏалайхиссалам, эцу хиъна Ӏаш волуш, и везир цуьнан уллехь вара хьуна. Цхьа стаг чу веара царна, тӀевеара царна цхьа стаг. И стаг Сулаймане къамел деш вара иза, амма агӀон тӀехь волуш волчу оцу везире а хьажа юкъ гулдина цуьнга хьуьйжуш вара иза. И везир кхеравелира тӀаккха, ванахь, и стаг Сулаймане къамел деш, шега хьоьжуш вара, Сулаймане а ца хьоьжуш. Иштта гӀо хьийжа леррина шега хьуьйжуш вара иза. И хӀунда хьуьйжуш вара те аьлла, и везир кхера а велира хьуна. И стаг дӀавахара тӀаккха. И тӀевеана хилла волуш волу стаг дӀавахча, оцу везиро элира Сулайман-пайхамаре: «ХӀай Делан пайхамар, — аьлла, — и тӀевеана хилла волуш волу стаг мила вара те, хӀинцца хьоьга къамел динарг мила вара те? ВаллахӀи, قد أفزعني منظره, шега цхьа чӀогӀа тамашийна схьахьоьжуш вара иза, оцунах чӀогӀа кхера ма велла ша», — аьлла. Сулаймана цуьнга аьллера боху: «هذا ملك الموت, са оьцу малик дара иза, шега тӀе а деана, шега дисхиларг», — аьлла. Адамийн суьртахь тӀедеана а дара иза. Иштта адамийн суьртахь шена тӀедогӀуш ду иза аьлла. ТӀаккха баккъала и везир кхеравелира. Юха шена а ваьлла, дуккха велха а вилхира иза. Цо пайхамаре элира тӀаккха, Сулайман-пайхамаре ала а элира цо: «Делан дуьхьа доьху ша хьоьга, Дала хьайга, хьайн Ӏумрангахь битина болуш болу и мох». Дала мох муьтӀахь бина хилла Сулайман-пайхамарна, цуьнан луъучуьнга дӀа а боьдуш, цуьнан луъучуьнга схьа а богӀуш, хӀуъу дӀа а хьуш, хӀуъу схьа а йоккхуш. Оцу амре, оцу мохе ахь амар а дина, ХӀинда олуш хилла йолуш йолчу меттиге со дӀавигийтахьара ахь аьлла. Инди, ХӀинда. ТӀаккха цо аьлларг кхочушдеш Сулаймана, иштта Деле дехарций, оцу мохега, оцу махке дӀаваийтира хьуна. فلما كان من الغد, тӀаккха кхане хилира. Кхана юха دخل ملك الموت على سليمان. Юха а дера иза адамийн суьртахь а долуша, Сулайман волчу и маликул-мавт салам делира цо, ша цул хьалха луш ма-хиллара. ТӀаккха Сулаймана цуьнга хаьттира хьуна: «И шен везир, хьо шега цхьа гӀо хьоьжуш кхеравелла, ма чӀогӀа кхеравинера ахь, хьо ма чӀогӀа хьоьжуш ву бахара цуьнга, хьо цуьнга хӀунда хьоьжуш вара?» — аьлла. فقال ملك الموت, оцу маликул-мавто аьллера: «ХӀай Делан пайхамар, إني دخلت عليك في الضحى, ша селхана хьо волчу деанчу хенахь духьа хан яра, ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу хьан везире са эца аьллера шега ХӀиндий махкахь». ХӀинди, эцу дӀавигийта мохк бу иза. Тамаш беш хьийжира ша, хӀара хӀокхахь ву, ХӀинди мохк ма гене а бу. Дала и омар ма дина шега аьлла, делахь Делан омар кхочуш деша, эцу ХӀинди махке дӀадахара ша, боху цо. Дала шега цуьнга са эца аьллачуьнга меттиге дӀадахана, и меттехь Ӏачу хенахь бухахь шена кара ма вира, Дала шега омар дина, са эца аьлла омар дина хила волуш волу хӀара хьан везир бухахь ма карийра шена аьлла. Цундела эцу валарах хьан мел чӀогӀа ницкъ хилчи, мел чӀогӀа могушалла хилчи, хьо мел чӀогӀа ларвеш хилчи, хьо мел чӀогӀа яккхийчу гӀаланаш, андийчу гӀаланаш чохь дӀалачкъийна хилчи, эцу валарех вала меттиг боцуш, цунах цхьа а кӀелхьарвер волуш вац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم». ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаала, ахь дӀахаийта, ахь хьахаде, цара дӀатоьттуш хила долуш долу и валар, уьш шайх бевдда лелаш хила болуш болу и валар, уьш мел чӀогӀа бовдарх а, уьш цунах мел чӀогӀа Ӏалашбаларх, мел даккхий цара бахьанаш леладарх а, эцу валарх уьш кӀелхьарбевр боций дӀахаийта цаьрга и валар, шайга кхочур дуй дӀахаийта цаьрга. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Иштта цул тӀаьхьа ша а шега берзор буй дӀахаийта уьш, шега берзор бу ша уьш. Къайлаха дерг, гуччохь дерг цхьатерра хууш хила волуш волу ша, ша уьш гӀитта а бина, ша цаьрга жоп доьхур ду хьуна, и дӀаала цаьрга боху сийлахь волчу АллахӀ Дала а, шен пайхамаре. الملوك والأمراء, паччанаш хуьлийла, амираш хуьлийла, والحجاب والوزراء, иштта паччахьан агӀон тӀехь берш, везираш, الشرفاء والوضعاء, лакхара нахана юкъахь сий дерш, нахана юкъахь ца бовзуш берш, والأغنياء والفقراء, аьтто болу хьолдай, миска нах, малаикаташ тӀехь, джиннаш а, шайтӀанаш а, хьайбанаш а, акхарой а, алхазарий а, كلهم عجزوا أن يثبتوا أمام هذا التحدي الإلهي. Оцу АллахӀ Дала бина хила болуш болу дӀакхайкхам, ша ша верриге а, хӀора са долуш йолчу хӀуманега валар Ӏовшуьйтур ду аьлла, Дала бина хила болуш болу кхайкхаман хьалха гӀорасиз хилла ша верриге а. Цхьанне ницкъ бац оцу валарийн. Цхьанне. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Къул», дӀаала, «فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين». Шайн карахь, массо а хӀума шайн карахь ду а бахахь, шаьш массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ду а бахахь, дӀаалахь цаьрга, валар шайх духатохалахь цаьрга. АллахӀ Дала дӀакхайкхадо-кх иза. Мел ончуьнга а, мел ницкъ болчуьнга а, мел хьолдега а, мел чӀогӀа паччахьега а. Къовсам бу-кх АллахӀ Дала дӀакхайкхина. Духатохахь хьайх валар тӀаккха. Цхьаммо валар духатоьхна а дац, я тухур долуш дац. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Шу миччахь хилчи, муьлххачу хьолехь хилчи, аша хуу бахьанаш лелийчи, шу мел чӀогӀа андийчу гӀаланашкахь дӀакъовладелчи а, шуьга валар кхочур ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. أين الجنود؟ أين الملوك؟ أين الجاه؟ Мичахь ду тӀаккха эскарш цуьнан? Эццахь мичахь ду цуьнан паччахьалла, цуьнан сийлалла, цуьнан хьаькамалла, цуьнан хьалхе хилар? أين الأكاسرة والقياصرة؟ Мичахь бу цхьана замангахь хила болуш болу акасира, къаясира бохуш йолу яккхий перси, рими пачхьалкхий, яккхий анди ницкъ болуш болу пачхьалкхий паччанаш мичахь бу? أين الزعماء؟ Нахана хьалхабевлла, والتجار, нахана юкъахь хьазнах санна хьелаш долуш, аьттонаш болуш хила болуш болу нах мичахь бу? وأين الأطباء؟ Лоьрийн Ӏилмангахь хаза нехан санна генабевлла хила болуш болу лоьраш мичахь бу? Ша берриш елла уьш. Дийна берш ша берриш елийр болуш бу. Цундела الموت ليس النهاية, валар иза чекхе яц хьуна. Муххале а, هو بوابة العالم الأخير, даиманна хин долуш долу, тӀаьххьана хин долуш долу дахар, эхарт дахарна чу волуш йолу коьрта неӀ ю валар. Коьрта неӀ ю иза. Стаг дӀакхалхар, цуьнан чуьра са далар, иза боккха бохам бу иза. Мел мерза хила долуш долу дахар хадийна оцу валаро. Мел анда ницкъ болуш хила волуш волу стеган ницкъ дӀахадийна оцу валаро. Мел хьолада шен дуьненан бахамах дӀахадийна оцу валаро. Вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхалхар, цунах лаьцна хьахдо вай. Валарах цхьаъ кӀелхьарвоккхуш хилча, Дала цхьаъ буха вуьтуш хилча, шена дукха везаш хила волуш волу Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сакаратул-мавт, оцу валаран лазарш Ӏовшуьйтур дацара Дала цуьнга. ХӀетте а, иза а шен хан тоьхна ваийтинера Дала. Шен хан тӀе ма-кхаьччинехь, и валар Ӏевшира вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И валаран лазарш Ӏевшира цо, иштта дӀакхелхира иза. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа 10-гӀа шарахь хьаьж дихкина цо, Хьаьжжатул-ВадаӀ аьлла цӀе тиллина оцу дихкина долуш долчу хьаьжцӀа. ХӀунда аьлча цигахь цо бусалбачу нахаца Ӏадика йина дела, кхеташ верг кхетта цо дечу къамелах, ца кхеташ верг тӀаьхьо кхетта. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьццахь дина хила долуш долу хьехам бечу хенахь, Абу Бакр Сиддикъ велхара, берриге а самукъадевлла бара, оцу денахь диссина аяташ а дара, тахана ша шу дин кхочуш ду шуна аьлла. Оцу ислам динан, ша реза волуш долу дин, и ислам дин ду шуна аьлла, Дала и аяташ диссинчу хенахь Абу Бакр велхара. Бусалба нахана тоьлла бусалба нах, Макка а хьаяьккхина. ХӀокхаьрца кхин лата, хӀокхаьрца тӀом бан кхуьлу эцна латташ тӀехь цхьа а вац. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза нехан санна тӀаьхьахӀиттина къонахой бу. Цо хӀорда чу гӀо аьлча, хӀорда чу гӀур дара шаьш бохуш. Шайн синош дӀалур долуш бахам хьеха ма бе. Оцу денахь ша верриге самукъадаьлла вара. ПаргӀат ша хьаьж доьхкуш бара, Делан Элча шайн къамел деш, хьехам беш Делан Элча волуш. И аяташ диссича Абу Бакр Сиддикъ велхочу хенахь цуьнга элира: «ХӀай Абу Бакр, тахана ша верриге воккхавуьйш ма ву вай, тахана тола а тоьлла, хаза нехан санна ислам тола а тоьлла даккхийдуьйш ма ду вай, хьо хӀунда велха?» аьлла. Абу Бакр Сиддикъ кхеттера оцу аяташех. Тахана ша а шу дин кхочуш ди бохучуха. Делан Элчан хан тӀекхачий хаьара цунна. Цундела велхара Абу Бакр Сиддикъ. Иштта и Хьаьжжатул-ВадаӀ дина, и Хьаьжжатул-ВадаӀ динчул тӀаьхьа Ӏадика еш хьаьж аьлла цӀе а тиллина цунна, хӀунда аьлча Делан Элчано а иштта Ӏадика еш, шен асхьабашка весет деш, шел тӀаьхьа иштта шен Къуръанах, суннатах таса долашна бохуша, цо къамелаш дичи, дукхах беш кхетта иза балхах. ДӀавахара Элча тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате дӀавахара иза. И дӀаваханчул тӀаьхьа цуьнан цамгар яра, и цамгар чӀагӀъяла йолаелира цуьнан. ХӀора дийнахь и цамгар сая йолаелира вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора эцу хилла йолуш йолу сахьташ, хӀора Ӏуьйранна суьйранна тӀаьххьара Делан Элчан къамелаш, тӀаьххьара къамелаш долуш, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара гараш дара эцу хенахь. Кхин а чӀогӀа чӀагӀделира Делан Элчан, дагар чӀагӀделира. وأيقن النقلة للدار الأخرى. Делан Элчанна билгалделира хьуна, ша эхарт дӀаваха герга хила хилар, шен хан тӀекхаьчна хила хилар, шен Ӏожалла тӀееана хилар Делан Элчанна билгалделира хьуна. ТӀаккха Элчанна лиира, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца Ӏадика ян лиира цунна. فعصب رأسه, шен коьртах чӀогӀа дагар долуш ву хӀара. Шен коьртах хи а доьттина, жимма шалвелла, Ӏаббас кӀант Фадлега омра дира цо, нах хьагулбе маьждиг чу аьлла. Хьагулбира. Сихонца хьагулбеллера, дукхах берш-м сагатдеш, оцу маьждигонда хьийзаш бара. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаббас кӀанта девешин кӀант, цуьнан тӀе а вазвелла, цуьнан тӀе а кхозавелла, маьждиг чу вахара иза. Халла минбар тӀе хьалаваккхийтира ша. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алхьамдулиллахӀ, АллахӀна хастамаш бина, шен къамел дӀадолийра цо. Цо элира, цо аьлла дешнаш ду аш хӀинца вай охьадуьйцуш. «Амма баӀд», аьлла цо, «айюхӀан-нас», хӀай нах, элира вайн Элчано, «иннаху къад дана минни хулуфун байна азхӀурикум». Шу Ӏаддитина, шух дӀакъаста хан шен тӀекхаьчна шуна. «Ва лан таравни фи хӀазал макъами фикум». Ша хӀинца хӀокху минбар тӀехь шуна тӀаьххьара гуш ву шуна. ХӀокхул тӀаьхьа кхин гур волуш вац шуна ша шуна. «Ала», элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «фаман кунту жаладту лаху захран», ша цхьана чов еш, букъ тоьхнехь я дегӀ ша цхьана чов йинехь, ша тоьхна и лазавинехь, «фа хӀаза захри, фалястакъид минху», хӀара сан букъ бу шуна хӀинца. ТӀе а волий, шен чӀир екъалашни. «Ва ман ахазту лаху малан», ша цхьана декхар, цхьана даьхнинга, цхьана эшам бинехь, цхьана нехан хьакъ ша сацвинехь, «фа хӀаза мали», хӀинца шегахь хӀара даьхни ду шуна, «фаляхуз минху», шегара шен хьакъ хьаоьцийла цо. «Ва ман кунту шатамту лаху Ӏирдан», ша цхьана сий тӀекхевдина аьлла шайгахь цхьа хӀума далахь, «фа хӀаза Ӏирди», сан сий шуна хьалха ду шуна, «фалястакъид минху», шегара чӀир эца бекхам бе шуна, элира. «Ва ла якъуланна къаилун инни ахша шухьна», цхьа а, делахь Делан Элчанна новкъа догӀур ду-кх, я Делан Элчанегара ша тахана чӀир эцахь, асхьабаш шен оьгӀазвур бу-кх алий, оцунах ма Ӏелашни, ша дегабаам бийр бу алий ма Ӏелашни. «Ва инна шахьнаа лайсат мин шаъни», бакъала а, дегабаамаш барий, тӀаккха даг чохь оьгӀазнонаш хьулъярий, шен гӀиллакхах дац шуна иза, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва инна ахьаббакум илаййа ман ахаза хьакъа ин кана лаху Ӏалаййа», бакъала а, шух шена уггар дукха везарг и ву шуна, тахана шен хьакъ шегара схьаоьцун дерг шена уггар дукха везарг ву шуна аьлла. Я ша нагахь санна шу реза доцург шегара даьллахь, оцунах ша маьрша виталашни, тӀаккха шен ша Далла дуьхьал кхетар вара, цхьанне ша дина зулам а доцуш, цхьанне хьакъ шена тӀехь а доцуш, шен Далла дуьхьал дӀахьур вара ша аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара минбар чу хьала а ваьлла, оцу минбар тӀе хьала а ваьлла, тӀаьххьара дина къамел ду хӀара. Цул тӀаьхьа охьавоьссира вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу нахах, дуккха нах хьагулбелла болуш болу нахах, ахь суна хӀун а дина чохь зулам а дира ахь аьлларг ца велира цу юкъехь, хӀунда аьлча Элчано цхьанне зулам ца динера. ХӀай Делан Элча, ахь хӀун а дина чохь, ахь суна тоьхнера, чӀир йоькъа, суна хьан беза бе хьайн букъ аьлла ца велира, хӀунда аьлча Делан Элчано цхьанне чов ца йинера. ХӀай Делан Элча, ахь сан хьакъ сацийнера, сан хьакъ хьало аьлларг ца велира, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанне хьакъ саца ца динера. Ца велира цу чохь цхьа а, сан сий тӀекхевдира хьо аьлларг а, я сан хьакъ эшийра ахь аьлларг а ца велира. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къамел динчул тӀаьхьа шен асхьабашца Ӏадика а йина, шен маьждиг царна хӀоттаделла хила йолуш йолу шен хӀусаме чу вахара иза бакъ, эца Фадле а тӀевазвелла а волу. Ша а дӀаваха, цхьана гӀо ца дича дӀавахалур воцуш, ицца хьолехь вара иза. Цул тӀаьхьа а и Делан Элчан дош долу и дагар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчана кхин сов даьллера хьуна иза. Юха а цхьаццанна шен асхьабашна тӀе а вазлой, халла оцу маьждиг чу а волий, цуьнан цӀенох тӀе тасаделла ду и маьждиг. Цаьрца царний ламаз деш вара хьуна иза. Иштта цкъа маьркӀажа ламаз дира цо, пӀераскан дийнахьа маьркӀажа ламаз дира хьуна цо. Чу вахара иза, дагар кхин чӀогӀа чӀагӀ ма делира цуьнан. Делан Элчанна хаза дӀавижа меттиг а кечйина, тӀе дӀавижийтина, иштта Ӏаш вайн Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора бӀаьрганегӀар тухуш йолчу замангахь Делан Элчан ницкъ оьшуш бара хьуна. И дагар кхин сов долуш дара хьуна цуьнан. Цул тӀаьхьа гӀатта а ца луш, оцу дагаро и вожавира хьуна. Пхьуьйра хан хилира. Нах а пхьуьйра ламазанга хьагулбелира. Делан Элча ара ца волу те бохуш, Делан Элчан оцу маьждигех тасаелла хила йолуш йолу неӀалар еш, ша верриге асхьаб кийрахь къурдаш беш Ӏаш вара хьуна. Сагатдора цара. Царна хаьара Делан Элчанехь долу хьал дика доций. Шайн имам хьаван лаьара царна. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قد هده المرض, ткъа Делан Элча а оцу цамгаро вожийнера хьуна. ГӀатта, хьалагӀатта гӀортара иза, амма ницкъ ца кхачара цуьнан. Юха а хьалагӀатта гӀортара иза, шен асхьабашца ламаз дан хьала ца гӀатталора иза. ТӀаккха мохь тохара: «Ас-салату, ас-салат», – олий. Асхьабаш мохь тохара, Делан Элча хьавогӀур вац те бохуш, ламазан хан хилла олара. Делан Элчанна церан аьзнаш хазара, шен гонахьа болчаьрга цо алара тӀаккха: «أصلى الناس, ламаз диний, пхьуьйра ламаз диний?» – олий. Вукхара алара: «ХӀан-хӀа, Делан Элча, хьо хьан ца вогӀу те?» – бохуш, и ламаз дӀа ца доьхкуш Ӏаш бу уьш аьлла. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалагӀатта гӀоьртира, ца гӀаттавелира иза. Цо элира шен гонах дӀа болчаьрга: «Шийла хи шена тӀе доттайша», – аьлла. Цунна тӀе шийла хи а доьттина, цуьнан дегӀ шалдира цара. Юха жимма ша гӀатталур моьттира, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазан хьалагӀатта гӀоьртира, юха гӀатта ца велира иза. Юха гӀатта ца велира, жимма хан елира тӀаккха. Юха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дирий цара, элира, ца дина, Делан Элча, хьо схьа ца вогӀу те бохуш лаьтташ бу уьш аьлла. Юха Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе хи доттайша шена аьлла. Юха Делан Элчан корта а башина, юьхь хи хьаькхна, жимма шалвира цара иза. Цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьалагӀатталур моьттуш хьалагӀоьртира, юха Делан Элча гӀатта а ца велира, кхетам чуьра а волуш, охьавуьйжира боху. Шен метта юхане дӀавижира иза. Юха жимма хан елира хьуна, Делан Элча меттавеара. Цо дуьххьара хаьттина хилла дерг дара хьуна: «أصلى الناس, наха ламаз диний?» – аьлла. Шен асхьабаша ламаз диний аьлча, юха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара цуьнга элира хьуна: «ХӀан-хӀа, Делан Элча, хьо схьа ца вогӀу те бохуш, хьо ларвеш Ӏаш ма бу уьш», – аьлла. «Кхузза лугӀу шена тӀе хи дотта», – элира Элчано. «Кхузза лугӀу шена тӀе хи дотта», – аьлла, тӀе хи доьттира цара, тоьар ду кхин ма дотта аьлла, цо а ишар динчул тӀаьхьа, тӀаккха динчун дегӀ шалделла ша гӀатталур вац те аьлла. Юха а хьалагӀоьртира Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха кхетам чуьра а воьлуш, охьавуьйжира иза. Накъостий схьа ца вогӀу те бохуш, шайн дегнаш детталуш, бӀаьргаш кийрахь боьлхуш бара уьш. Маьждигехь и ларвеш бара уьш. Делан Элча гур вацара те бохуш, оцу неӀаре схьа ца волу те бохуш, кху дуьнен чохь кхин цхьа а лаам бацара церан и Делан Элча гар бен. Царна лаьара, цо аьллачу такбиран тӀехь такбир деш, цунна тӀехь рукуъ деш, цунна тӀехь сужуд деш, цуьнца царна ламаш дан лаьаш бара уьш, а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вон хилла охьавежира, кхетам чуьра ваьллера иза. Юха жимма диъаза лугӀу хан яьллачу хенахь, Делан Элча меттавеача, юха элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаш диний аьлла. Ца дина, хьо ларвеш бу элира. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀатталур вацара те ша аьлла, юха меттах велира, амма оцу цамгаро лаьцна вара иза, гӀатта ца велира иза боху. Делан Элчан беркате долуш долу дегӀ дожийнера оцу дагаро. Иштта Элча вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтта тӀехь ширк даьржинчу хенахь, и ширк дӀаайбинарг вара иза. Лаьтта тӀехь а куфралла даьржинчу хенахь, и куфралла дӀа а айбина, Дела цхьаъ вар, ат-тавхьид даржийнарг вара иза. Делан дин бахьана долуш гӀазоташ динарг вара иза. Иштта беркате дегӀ дара иза, дуьненан марзо ца Ӏуьйшуш, дуьненан марзо, дуьненан бахамаш, дуьненан паччахьалла, дуьненан хьалагӀенаш ца лоьхуш, АллахӀ реза ван гӀерташ, шен настарш есталц АллахӀна боданашкахь Ӏибадат дина элча вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши бӀаьрга, бӀаьргхиш оьхуш бара, ша ца гӀаттаваларна. Делах кхерарехь уггар чӀогӀа Делах кхоьруш верг ма вара иза. Дела везарехь уггар Дела чӀогӀа везаш верг ма вара иза. Делан дин бахьана долуш уггар чӀогӀа шена Ӏазапаш делларг ма вара иза. Делан дин бахьана долуш дуккха мацаллаш лайнарг а, ша тӀемаш бинарг вара иза, амма валар чу воьжна Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀатталуш вацара. Делан элчано тӀаккха ша гӀатта ца лой хиъчи, хьуьй ламаз дан лаьтташ асхьабаш бу. Оцу асхьабашка шеца болчаьрга элира: «مروا أبا بكر فليصل بالناس», Абу Бакре нахана хьалха а валий, ламаз де боху ала ша аьлла. «فيقيم بلال الصلاة», тӀаккха къамат дира Билалас ламазан, Абу Бакр хьалхавелира хьуна, Делан элчан меттиге дӀа а хӀоьттина, уьш тӀаьхьа а хӀиттина, хьуьй ламаз дира цара. И Абу Бакр дукха воьлхуш, цо хӀун оьшу ца хаьара тӀаьхьахӀиттина болчарна. Я цо хӀун оьшу хиъча тӀаьхьахӀиттинарш дукха боьлхуш, царна хӀумма гуш дацара, хьал чӀогӀа, тӀаккха гӀайгӀанехь дара церан хьал боху. Иштта хилла и пхьуьйра ламаз дира цара. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазан гулбелира асхьабаш. Ӏуьйра ламаз Абу Бакарс хьалхавердира. Иштта цхьа ламазаш Абу Бакар Сиддикъ хьалха а ваьлла, иштта ламазаш дира цара боху. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттахь вежна а волуш. Цул тӀаьхьа шолгӀачу денахь делкъа ламаз, малхбуза ламаз хан хиллачу хенахь, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма паргӀато хаийтира шен дегӀехь. ТӀаккха цо Ӏаббас схьакхайкхира, Ӏели а схьакхайкхира цо. Цаьршинна цхьацца белшаш тӀе киг а диллина, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен халла когаш а богӀуш, эцу шен неӀаре вахара, эцу неӀаре оьллина, иштта дӀаоьллина хӀума хилла цуьнан, и дӀа ма яьккхинехь, маьждиг долуш. И шен дуьхьал оьллина хила йолуш йолу хӀума, и дӀа а теттина, дӀахьаьжира эцу маьждиг чу. فإذا الصلاة قد أقيمت, ткъа ламаз дӀахӀоттийна дара, والناس يصلون, ткъа ламаз деш, асхьабаш ламаз деш бара, хьалхаваьлла Абу Бакр Сиддикъ волуш. فرأى صلى الله عليه وسلم أصحابه صفوفا في الصلاة. Хаза могӀанаш дӀа а хӀиттийна, шен асхьабаш хаза жамаӀат деш гира Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьаьжира и цаьрга. فإذا هم وجوههم مباركة, церан яххьашка хьаьжира иза, беркате яххьаш яра церан. وأجساد طاهرة, цӀена догӀмаш дара уьш. طالما صلى بهؤلاء الأخيار, оцу къонахошца ша дина хила долуш долу ламазаш, оцу къонахошца ша дина хила долуш долу гӀазоташ, оцу къонахошца ша хиъна Ӏар, ша вахар, вар, ша цаьрца яьккхина буьйсанаш, денош, ша цаьрца дина хила долуш долу гӀазоташ, ша цаьрца кхаьбна хила долуш долу марханаш, шен царна хӀара дин бахьана долуш, цара лайна хила йолуш йолу халонаш, церан собарш, церан доӀанаш дечу хенахь, церан даккхий ийманаш, церан цӀена нияташ, шайн дин бахьана долуш, хӀара дин бахьана долуш, шайн даймохк, шайн хӀусамаш, шайн бахамаш цара Ӏадбитар, шайн мохк Ӏадбитина, хӀижрат дечара хӀижрат дар, иштта хӀара дин бахьана долуш гӀазотехь дӀакхелхинарш дӀакхалхар, шайн бакъонна шаьш тӀеэцна хила йолуш йолу и бакъо, и исламах уьш буха ца бовлар. И ша дерриге а эцна ойла еш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дерриге карладаьллера цунна. Воьлхура иза асхьабашка а хьуьйжуш. Иштта хила болуш болу хӀара асхьабаш Ӏада а битина, тахана эхарт дӀавоьдуш аьлла, Делан Элча, Иштта шен асхьабашка хьоьлхуш, гӀайгӀане цаьрга хьежара иза. Дукха безара цунна шен асхьабаш. Шен замангахь шен царна дуьххьара дуьйна улле хӀиттина хила болуш болу и асхьабаш, церан цӀена синош довзара цунна, церан къонахалла йовзара цунна, цара хӀара ислам ма доггах тӀеэцна хилар хууш бара уьш. Хууш вара иза, царах тамаш бора цо. Цаьрга а хьоьжуш, цӀе вела кхечира вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и велавеллачу хенахь цуьнан юьхь яра хьуна, къегина хьакхетта хила болуш болу буц санна, къегина хилара цуьнан юьхь. Цул тӀаьхьа вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀатеттина хила йолуш йолу и хӀума тӀаьххьара дӀачӀегӀира хьуна, юханехьа шен метта а охьавижира хьуна иза. ونزل ملك الموت من السماء. Стигалара Делан омранца малакул-мавт дӀадеара хьуна Делан Элчанна са хьаэца. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар цӀенниг, уггар цӀена са дара иза, уггар цӀена са дӀадига, и са оьцу малик а вайн Элчанна тӀе а деара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца Ӏадикина цо. Оццул шен дукха везаш хила волуш волу Элчанега а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и валаре хало Ӏовшийтина сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀебогӀуш хила болуш болу хьехамехь а вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхалхар хьахор ду вай. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайна, ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Вай ийман чохь долуш дехар дацара те? Вай ийман чохь долуш дехар дац те? Дела цхьаъ вар тӀехь вай даха а даьхна, вай ийман чохь долуш кхалха а кхелхина, вай декъалдийр дац те Дала бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьегна-кх. ГӀазоташ а дина цо, и вен гӀиртина, цуьнан дӀовш мало гӀиртина, цуьнан чемаш а байина, цуьнан массо а халонаш а яйна. Ма Делан Элчан суннат аьлча, Делан Элчано боху аьлча, бусалба вежарий, чӀогӀа деза хила дезаш ду шуна вайн Делан Элчан къамел. ЧӀогӀа сийлахь хила дезаш ду шуна вайн цуьнан суннат. Ма чӀогӀа вай жоьжахатин кӀелхьардовла лаьаш вара иза. Ма чӀогӀа вайх кхоьруш дӀавахана вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела вай жоьжахатин кӀелхьардовла вайна оьшуш хила долуш долу массо а билгал а дина. Вай ялсаманин чу даха вайна мел оьшуш хила долуш долу ша дерриге билгал а дина бен, вайн Элча дӀавахана вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа вайна тӀехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лургӀа дӀадахар. Оцу Элчано вайна охьадиллина хила долуш долу хӀара беркате ислам, хӀокхунах тӀе дуьззина тасаделла, хӀокхунах асхьабашах тардала гӀерташ. Дика накъостий хилла, оцу суннатан дика накъостий хилла, цӀена чекхдолу хьовса деза вай. Делан Элчано боху аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дерриге а букъ тӀехьа хила дезаш ду-кх хьуна, Делан Элчан къамел хьалха хила дезаш ду хьуна. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен Элчан суннатехь нисдойла вай. Цуьнан суннатехь дӀадаха сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах.